Gente, hoje é quinta-feira por aqui já. Semana tá passando muito rápido, na minha opinião, né? E hoje eu decidi gravar um vídeo pra vocês com bastante carinho, né? Fazia tempo que eu não conseguia gravar um vídeo de rotina, né? Estou gravando um vídeo de 1 minuto. Daí hoje eu tenho que fazer bastante coisa aqui em casa. Fiz um fricassê, gravei pra vocês, vou deixar aqui. Eu tenho que organizar minha geladeira. Na verdade eu tinha que fazer outras coisas. Mas como eu fiz feira, daí eu tenho que organizar minha geladeira. Quero ver se eu lavo alguns tapetes, não sei se eu vou conseguir, mas quero ver se eu lavo uns tapetes. Então, quero gravar minha rotina hoje com vocês, né? Vou arrumar uma fruteira agora e quero limpar a geladeira que é uma das coisas que tá precisando. Daí, vou gravar com vocês, né? Vou gravar essa minha quinta-feira, espero que vocês assistam, espero que vocês gostem, né? E é isso, gente. Como vocês estão? Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, have to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. I'm kinda stuck between a
rock in a hard place? Do I work hard or live at my pace? You're only young once, yeah that's all great, but I also want a future where I'm okay. Living life is doing lots of cocaine. Wait no, it's living with no shame. Wait no, it's sleeping in on Sundays. I guess it's different for each of us and that's okay. Well I just wanna be happy, how to get there? Glad that you asked me. I think it's different for everyone. Some of us need work, others need fun. Some of us need purpose to overcome. But try to do what you love when it's said and done, cause there's so many differences in each of us. Trust your gut, it can show you what you... Agora eu vou colocar uma salada de molho já na água, né? Pra daí facilitar a minha vida durante a semana. Porque se deixa pra fazer todo dia, acaba dando preguiça. E a gente não faz, né? Então, quando já deixa tudo certinho assim, é só... preparar a salada, né? Temperar, não precisa lavar. Facilita muito a vida. Aqui em casa eu sempre gosto de fazer isso. Você perde umas horas ou minutos para ganhar no dia a dia, né? But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed, thinking something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? Agora eu vou limpar a geladeira, né? Vou começar tirando as coisas. Isso aqui é uma maionese que eu tentei fazer, não deu certo. Eu guardei pra ver se ia aproveitar depois, mas acabei nem aproveitando. Então vou colocar o celular no tripé pra começar a gravar. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test, I better not text or I'll come off desperate. But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed, thinking something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? So if I play dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing, and my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing, sitting there gaslighting and confusing. Was it me? Is it me? Am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion, even though I offer all of the solutions. I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you I never feel lucid. I wish I wasn't struck by Cupid. I wish when I first saw you I knew this. When I'm with you I feel so useless, I feel diluted, my heart's been wounded. Silhouettes of you are like a taunt, never really know just what you want. With you I don't ever feel calm, I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed, thinking something out of my Swear I won't forget this, why do I regret this? In my mind reckless,
restless, thoughts are feeling endless. Sitting up, I'm breathless, anxiety's infectious. I feel so defenseless, betrayed and embarrassed. I hate being open, I hate being broken. I feel like an ocean filled up with emotion. Anger ain't a potion, rub it on like lotion. I can feel it soaking, reopen, the scars have awoken. I can't move on till I let go. I feel so lost, never at home. Need to be strong, every breath hold. Cause I can't move on till I let go. I can't move on till I let go. I feel so lost, never at home. Need to be strong, every breath hold. Cause I can't move on till I let go. The pain makes it real, I don't wanna feel, I just wanna kill the bad thoughts and steal a good thought and feel. I'm just lost to feel, I'm just lost to feel. I need time to heal, I can't steer the wheel. Cause this drive it kills, and it gives me chills. A nice road it feels, I slip off the peel and crash all the steel. Will I ever heal? I can't move on till I let go. I feel so lost, never at home. Need to be strong, every breath hold. Cause I can't move on till I let go. I can't move on till I let go. I feel so lost, never at home. Need to be strong, every breath hold. Cause I can't move on till I let go. Gente, hoje por aqui já é sexta-feira. Acabou que eu terminei de limpar a geladeira por dentro, mas eu limpei por fora. Minha mãe chegou, né? Como eu gravei. A gente só organizou a cozinha aqui, lavamos a louça. Mexemos com algumas coisas de salada que tinha na geladeira. E daí a gente foi pro sofá conversar, né? Descansar. Daí hoje eu vou terminar de limpar a geladeira por fora. Daí minha mãe tá faxinando já. Já limpou o quarto do Nicolas, tá limpando a sala. Daí eu vou ver se gravo ela lavando o banheiro pra mostrar pra vocês. Minha mãe é diarista, né? Minha mãe é diarista há muitos anos. Então, se tem alguém que sabe limpar e cuidar da casa, é ela. E eu vou fazer um bolo de chocolate que ela viu no YouTube. E eu já fiz esse bolo. Eu fiz esses tempos atrás aqui em casa esse bolo, que eu também tinha visto. Falei, nossa, o bolo parece muito gostoso. E ela viu o mesmo bolo e ficou com vontade. Eu vou lá no mercado agora de manhã, busquei as coisas pra mim fazer. Então depois do almoço eu já vou fazer esse bolo e eu vou fazer com vocês, né? E agora eu tô fazendo almoço, daqui a pouco meu marido sai pra trabalhar. E é isso. I feel so defenseless, betrayed and embarrassed. I hate being open, I hate being broken. I feel like an ocean filled up with emotion.
the scars have awoken. I can't move on till I let go. I feel so lost, never at home. Need to be strong, every breath hold. Cause I can't move on till I let go. I can't move on till I let go. I feel so lost, never at home. Need to be strong, every breath hold. Cause I can't move on till I let go. The pain makes it real, I don't wanna feel, I just wanna kill the bad thoughts and steal a good thought and feel. I'm just lost to feel, I'm just lost to feel. I need time to heal, I can't steer the wheel. Cause this drive it heals, and it gives me chills. A nice road it feels, I slip off the peel and crash all the steel. Will I ever heal? I can't move on till I let go. I feel so lost, never at home. Need to be strong, every breath hold. Cause I can't move on till I let go. I can't move on till I let go. I feel so lost, never at home. Need to be strong, every breath hold. Cause I can't move on till I let go. Agora eu vou fazer um bolinho de chocolate aqui, que eu tinha falado pra vocês, né? Aí no liquidificador eu já coloquei 4 ovos. E agora eu vou pôr 1,5 xícara de açúcar. Vou colocar também chocolate, né? Que no caso são 2 colheres de cacau em pó, mas eu não tenho cacau em pó, então eu vou colocar achocolatado mesmo. 2 colheres de chocolatado em pó. Daí vai também a água, que é água quente, né? Deixa eu ver como que é. Meia xícara de água quente. E vai também o óleo, que no caso é 3/4 de óleo, né? Aqui. 3/4 de óleo. E agora bate isso aqui, né? Vou bater essa misturinha. Ah, não enviei na tomada. Daí na receita a moça vai colocar numa vasilha, né? Mas eu vou bater aqui mesmo pra ver se dá certo. Daí vai 3 xícaras, uma xícara e meia de farinha de trigo. Eu vou 3 porque no caso é 3 da minha medida aqui. E vai 2 colheres de sopas de maisena. Se você quiser peneirar é melhor, mas eu não vou peneirar também não. Eu vou colocar só esse aqui que é o que eu tenho de maisena. Não tenho mais. E uma colher, meia colher de fermento em pó e meia colher de bicarbonato. Se não tiver bicarbonato, coloca uma colher de sopa de fermento em pó. Daí bate novamente. Só colocar na forma, né? Eu tenho uma forma com margarina e açúcar e vai pra assar, né? Se tivesse colocado o cacau e o bicarbonato, a massa ia ficar mais escura. Mas como não tinha, era chocolatada, né? Ela fica mais clarinha mesmo. Daí aqui tem, na calda cremosa que eu vou fazer pro bolo, tem
meia xícara de leite, meia caixinha de creme de leite. Daí eu vou colocar também uma colher de sopa de achocolatado, né? Mas no caso, se tiver chocolate em pó, pode pôr chocolate em pó. Também vou colocar uma colher de sopa de manteiga. Uma colher de sopa de manteiga e também 3 colheres de sopa de açúcar. Daí vai 3 colheres de açúcar. Daí leva pro fogo pra ferver. A cobertura tá fervendo ali. E agora eu vou tirar ela e colocar aqui em cima do bolo. Deixa eu ver se eu sou meio atrapalhada, né? Então deixa eu cuidar aqui. Pegar aqui pela lateral. Aí tá com uma frigideirinha do lado. Daí eu cortei, né, o bolo pra entrar essa calda bem dentro do bolo mesmo. Na mesma panela, porque não tem por que sujar outra, né? Eu vou colocar uma caixinha de leite condensado. Opa, vou deixar aqui virando. Vou pegar uma colher pra deixar virando. Uma caixinha de creme de leite. Esse aqui, na verdade, é mistura, né, de leite, mas muito líquida, eu não gostei. Esse aqui da Mococa, não gostei dessa caixinha aqui. É muito líquida. Também 2 colheres de... Coloca 2 colheres de sopa de cacau ou chocolate em pó, né? Ou que nem eu tô usando, achocolatado. E uma colher de sopa de margarina também. Quem tiver manteiga, pode pôr a manteiga, né? Eu não tenho, vai margarina mesmo. Agora eu vou pôr a cobertura de brigadeiro por cima. Daquela cobertura mais líquida. Gente, tem como isso aqui ficar errado? O Felipinho tá querendo. Né, neguinho? Tá querendo, né, amor? Aí eu cortei umas frutinhas pra ele. Já comeu as frutinhas, né? Agora a mãe vai cortar o bolo pra você. Deixa eu dar uma espalhada aqui, daí eu já volto a mostrar. Tomar um banho que tô com frio. Tomar um banho que eu tô com frio. Nossa, da outra vez que eu fiz esse pão ficou tão fofinho. Ficou uma delícia. Hoje ficou pesado. Você vai ser cansada. Pode ser? Pode. Nossa, da outra vez ficou muito fofinho. Ficou enorme, lindo. Eu espero não gostar. Porque é de milho. Milho? Isso aqui que eles fazem. Mentira. O Sérgio. Deu uma pena também quando ele morreu. Na época ele não tinha muito cantor. Você não era nascido. É por isso que eu não conheço. Ele tinha poucos cantores na época dele. Era poucos, não tinha cantor igual para Chuchu igual hoje. A gente